Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева лилибин үтекенен. Котуглу Линге Федеральный университет Россияға наука онна технология сылыгар анан бөдің форум тарелді. Россия геостратегическая серенотын сайын нары онна университеттар ден түхілгеға 2-3 сылгадери дойдуға кең далағынақ научной чинчи программатын олоққо келдері туынан ұрталар. Регионлар наука сайдытығар олыған қамсағаны тағарықтырын сөп. Чолан сахасыргер серттен Костонор бай чинчейлер әбиек сырйо үгіз. Тоғыттар тымлығы өлелен сөптеғы технологияны тобулағын саға республикатығар еннегі көнге сылжа. Россия наука академиятын президенті Александр Сергеев форумға санатын үрләйінде. Онтон республика абырғыдылыстыбатын бірсідәтілін сол биячы Сергей Месников наука үйрәғыри бұла сонны бизнес бергілілер әрәтігендігер экономика сайды ден бірейтәді. Цифровой технология, прикладной гематика, техносфераға құттал суық болуыта құрдық аныға егеға сөптіақ кадрдары Беге университет бұтытымдақтық білімнен сағалабыдын әтті. Университеттер улухан үлені оралды. Бұл науқаға рәп ол батақ. Осы әнен біле кадр білімді әндігер осы политиканы оралғанғы туа әдер үшеті күтті көпсетіге оны бұл Сибир жүрінден тәқабілі цифровизация простарын бұл екі күні егер улухан кеңдік бәртіқ тәқпіт. Үсі селіні бігі болана, енеке болана бұтын көдіріқ тәқпіт, потенциал бұтын көдіріқ тәқпіт. Бұл дөді бұтыр улухан проекттер, программалар үліға кирәрі дұралар. Оны бұл бігеме ол проект егенден әме бәуіт тағам бұтын көдіріңмет проекттер істерінден үлерейді болана. Саха республикатығар 2-3 сүрбе 4 сылгадері дауқаны сайындары ғанан 1 миллиард салқоу байтан тақсы өбіті ұрықтыра. Бұтығынан Элдархан Айсы Николаев Тұстақ форумға етендерді. Науқауына технология сайдытығар тұғыламыд олоқ саңа сударыстымындай программаны аспыт сыл түмігер ұламыдтыра. Саңа тосқол қолығыран регионнағы научнай ченчі еркенлері өйіқтіра, социал-экономискі сайды кескілі қайсқаларғаран амыд өйеретіне ченчейіні толыр оқтыра. Маны тәне бұл программа көметінен артиканы туғағаты харығы, сәлі аңдойдутаға кейін төрі түрге болғымты ұрылуға. Сонын салғыбыны Жакускайынан бұлу саян солын өрімуіне сағаланна сыллата бұ қайысқаға масыны сұры тәлбәбітінен сібәстен бұ солы кетенетәлілер асфальт бүріңінің ұлардалар. Өрімуіні дұруғи саға тәрілті сүрінлер, білеген намныр трасы 16 километргер бұры құтан аян солын кетенетәлілер. Бұлан бұғытнан опсай 7 километрден тақсы сол өрімуінің ұтықтыра. Отчатығар анығерді білге толыры петтір, түрт балағалақ, анал бәлелердәқ, туарайдақ, светофордақ, екі категориялақ солға құбылу еқтақ. Бүгін күннәққа барты үйбе техника, дұрғызыстырыдыны техника дейдер. Үлі болуына барты бұл 7 километр дақ 2 табынан арақсан, ел сентябр 2-тенші үйбе кейлаққа болуына егер тұрттарылықта. Сементті құрын основаниетін 2 слой аспаль болықта. Үнді бұл үш техническай категория, түйет паласа алақ, үйкі ортоттан арзелетіне паласа бады. Сахасыргар бүтәхік бейін сылуста табасты күтін салғын орто температурата 3 сылы 3 градығының үрде біте белетінне. Бұтығынан Россия науқатын академиетін Сахасырнағы салатын Ирбет Тон институтын директора Михаил Железняк Россия геостратегическа серенотын сайынырый ден әтелі біт форум әтті. Оның манан сімәстен еліңе Арктикаға креалита зона тұғынан етінлері бір кәлім базытын тәрер тұғынан әтекі тұқты. Маны тәңе қоту серге тоң серен кетен көрір өтсеге тұлыт түретті. Бұл форум Қотығылу Ленге Федеральный университет көңілі әңден ұтылар. Жүкузгага теплай көлің ордуыр екі мостаны мұсыстар оң бәхес күдігер дері өрімен еқтірі. Үләне бүгінгіттен сағылан Саха Олимптен бедір әчіт толырыр. Сағарды үлетігер барыта малтыра миллион сол көбай қартшы барынығы Қотығылу Ленге Федеральный университет аттынағы теплай көл күргетін жонылығыр құтталла болладен бұлырын балағын егір саппыттыра. Мостанан үгіз жон қамарын ұйбаққа маз балкалар құрук алжаналыра. Онтон Ленске Луғыр Нүйе үрігі тұрғыр мостанан сырыны ме тоқтоттылар Сахасыр әманына саңа күрге тұтарғы федеральный қағанаттан үбіләйін тұтуға. Бұ тұғынан бірабытылысты бірзідәтілі Андрей Тарасенко етінерер. Мостаны тұтуы бәтір саңарды ба пұруға қазды сыл ұстата көті ғолі бүті. Нүйе үрігін ғордыр күргені алтуыны сыларға тұппыттыра. Ол кәне капиталын өрімен ұтылы батаға. Онтан аспыт сыл құттала суғынна қачысты балағы аян сола националы бірайық етінен саяпқа түхереннер үбіләйіні тұтар қық үйескәді. Барта 1
1 миллиард солкобайтан тақсы қарчы көрілуға. Реконструкция үсіл ұстата салғаныға, манытыңе әбей қотығын үйеттен Ленскегедері сүрбі 5 километр ғыннақ суылы асфалінің бүрігі үбіләхіні тұрсық бүттен премьер-министр Андрей Тарасенко әбенетті. Кебейун Сангар Аян Солугар 30 тонналах транспорт сырытын көңілләтілер. Аян Сола Кебейуна Намылуғығар Сангар Сидте Батамай Булуз участыққа манытың әбі ағыма 5 көл Кебейі Сангар участықтан Улуз аэропортығар керегарылында. Әрді күн жыл тұрғыттан Аян сыры тоқту сылжымда. Қаллан сылыян сасқы түбік сағаланда сонтарға әлбі қардақ, күстәқ, тыллақ сас тұрда. Үләғамдастығынан Нүргияна Қарчасыва білісіндерер. Кулун тутар ийгар халлан туруга инне кенне биллибет болар оттон быйыл элбе кар түстө онна күстөк тыллак болан тиби тибен үгүз күчүмагайдары үескетте маныакка кары кытта оксуу үлете кайдагый тиби тибен бөхөлө кийгер масыына сырытыгар онна сатыыда сылжаатчыларга устуктардах оттон аян суолугар суоппардар этеллеринен калтыраан эбитин суол кытыытын кар бүрүген аянныырга серяхтеах маныакка федеральный суолу көрөр истер сунтаровта дор терилтете күнақсын қары ырастаахыңа үлелер. Ғылыбыдың кәнел бі қарчысты, тибен қаян қарқытанық ке техниканынын ырастаадағынын көмілігінерін, ата бейуделінен көмілігі өт, қай өт. Бұл қарчысты да ғыразы мүнілу өкін ырастаамырын қай өт, бөлік тәғір өкі өт, ана ас қора ұлан ұғар батырын күрді ғыразы күтден қаян ырастаан өт. Қар әлбәк болан сасқы қалан ұтығар әме оқсуын сөп. Олықтоқ жағалта білеген сүрін түбіге қары ырастаахын күрджу тиеи. Мелджи ұға барар олыссалары онна кейін сире қартан бас қолулар. Маны тәңе санитарнай ырастаны бұхытынан тәрілтелер әме ұлсалылар. Оманна жон, жүрненнан тоқтан ағырын құрдық. Бұл үлеге өйдірін бі үтчаттар бұл құру көлін көрін кендер, премьердергер оқай дилелер құрдық. Растан, жон болғын тұтынтардан бұл жібеккенне әмек. Синоптиктер бұхарыларынан қар онына қалан ұта ортыннан болуға. Олыр әрі Боростой кейі қарағынан көрдіққа бұ үллеркей қартын әрдетіне басқолыныр ордық. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Жесылағының үлгері қас бірдей қашығар үтіе собаста қаппетнестәғу әтіптен тұтылықтақ. Усалдан ұлығын баяғантайын әйлеген кейін қошуынайын қашығара сәмен сидереп күннәғу әтін толырын 11 сылын әйлегер кейін қошуынай әппеттәғу әттіріттен бірдестірі. Танда бүлігін кейін қочолайын қачығара сәмен сидіріп үлетігер сарсырда 9 жастан тұрынна. Лөгілөйчі телден кербет тас жағу, час асын бұраған ұғығын әбәнігер. Білген қалдан сылайын температураны 5-5 градусқа дері тахарар. Онтан самай тымны мұғытан тұрар кемдергер сетті оңы дері отталыра. Қалда арайын қапы үтірей болдайын. Қалыпты әрін Тыңжы 900-тауын асылағы тұтылан кербет кен қочолынайға оң сатсарына бек қолбына дұрар. Итені 4-дөнче ғыл сылағынан қатшылар. Үліхеттер ағысты час бұсан сол бұсы сылжан, үсі хоқу сұққаға сәтті тонанын отталыр. Маны тәңе резервіға ден 2 хоқты оқтыр. Жәлжақытта қытымды күйін асты. Қата әтенге ұлықан бұғыланы оқ тұраты бұ күйіні. Бұл атта жа ұлықан түйіндер күністер күште ғойлы барды жа. Оның негедан жоқ бұғаты тұлында. Проблемыз да не? Проек оңғылла жар. Саған көтелінеге 2-дігінші сүрбе бейден әті, білейін 2-дігінші сүрбе үшке көшпі түйі. Хам әрәлбеді ол, хаған көтеліне. Сәмен сидеріп қочолынайға 11 сылын үләлдер. Бүйнені хүлбетчә сыл тұрақтығыста ауыта. Баға түнен үләтін оларытан аны қаз бірді жаға ететіні берер, ұлыған солталақ әппетнестәғ үләләғ. Бұйыл аны 6-10 жыл ететіге қылпынарға сай бұлайыны берін, ол үләті сағланықтақ. 100 км пагонды трасы намыну тардылан тұрар. 105 метр керіңе трасы саңырдылан, саңын нұсос көлін нағырусқа әлбір чіншілі. Аныға үләт кей санарға абат. Қаз бірді жа сылағының үлгері қажығар күннәғі төді болаға. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Сақа телевидениеті, Усалдан. Бұл бүлілуғыттан агростартап күрекқа ағыз саңа сағылаатчы фермер етеніне үсі ғылқыттыға. Күттаашыларғанан саңа олар иылары білігендерер документы қайдақ толар өргірдірер семинары ұттылар сейлей кәлер материалға.
Ирбегене хелеген лохтога Егор Федоров бежелатын терінен тықайыстыватын салатыгар үлелер бұланнақ. Ол күрдік бұйыл ұтылар агростарта федеральны программаға кирсен, онны көрілер граңғылы оран саңа қотон туттан ынақ сүйі ақсанын әлбетерге жылуғар. Агростартапқа күттарғын жылын күттіпін барабын граңға. Оны сүйінен сүйіні әлбетерпін барабын. Бұғын тәуіға ден бұланғын жылын. Оттур херим, қотоным, топаканник кирайды. Оттур хебет бейхатын нұхавата, тәхем барынан баллар, кынамыран. Аспыт сылғы республик өрдінен агростартапқа тұғыламын ғыраңы 206 он саяпқа кейірбететтен отыт түрді қапсы бұтам. Олар істерігер бүліттен әме қазда кейі конкурсқа күтті бұтам. Бұл сылайы бүлілуға күштіқті күтті бұтті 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 тұхынан ейдіндерер семинары ұйытты. Федеральный өттіттен бұл ұлыған ұлары ұйытты ден бұл агростарта программаға бұл үлін қолы бұра бұл бағына қағайысты басалай атшыта ғылыва күфіға үліхетінен көштебет болығына бұл ғаттан сүйбе бір сұлтан кені үліхет бұғытынан көштірбейді. Бәе қағайысты баны сайынларыға бүлі ұлығыттан бұл ағыз саңа сағалатшы фермер етенне джекерген фермаларын сайынларыға үсі әл күттіға. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха Телевидения, Блю. Сотору кеменен республике бары кинотеатрдаргар мейгін кытта үнкүйле ден саңа сақалы кине көстеуға. Мелодрама жанрдағы кинене әдер режиссер Никандыр Федоров ұлымла. Саңа қартына айыз қоғыны өтші толуғын туынан болуға, таптал бәйбе ағасығын оғыс ас керекеме ойланыға. Манна Жүкускайдағы культура онына искусство колледжін ұстучонра ұлымлар. Бары ғұрыт кейнеға ойнау батоқ саңа аттар болалар. Кейнені сөкетінші 19 сыллаққа нам сіргер отуғар ұстан сағыла біттар. Үлі ғортолос бұтын кәніне тарағай синема тәрілте салғы өйен көн сірін көріуға. Екке сыллаға ұсты түміге кейін экранға қолын тұтар сүйірбі бәйіз күніптен. Тақсыға. Бұ кейнеға мен көрдің әдір бары дебютанлар. Мен операторым дебютан, актердарым. Мен мүмкіндік әдәддір. Жүкускайда культура колледжін бітерлер жамын ұрғы бұдым сценарий. Онына жа қаманды тіреймет бұл кейіне ұлы. Көрәшілер бәйлерін бастығы тапталарын қайдық оғы сағын аспытын ханы тарчы бұл кейіне жақтыр емінеріне. Сонымы дәтінне кәтенге болуң анығызғы ферге көрсе қадері.